Kenre bela lao de tamate. Iya. Magai nomor siddi, dosa tidak mungkin banyak. Makanya kan nilau Nabitta supaya umuru'na umma'na kae maponco. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in kan? 60 tahun. Pak mitau i Nabitta, ya ko paboto i ummaku na 100 taung umuru'na kan betta boto. Iya, ko de nassempajang na 300 taung umuru'na, betta pati calla. Iya. Namo pajaba camat 5 taung de nitolai, mette te paressa tu. Kepala desa dua periode, mette paressa. Yo pokong ka camat 30 mi napaja, de mette paressa. Iyanaro nitau Nabitta ro, ummakku malampe kamai umuru'na na makkibua dosa na metta ladde. Iyanaro nakkeda, untuk ummakku jangan panjang umurnya. Tapi nasaba maponcoi umuru'na, engka lalenna mangillau bonus. Eh, Puang, nasaba umuru'na ummakku maponco, palleppi-leppireng amala madecenna. Iyanatu naipalleppi ke-10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya. Nappa iyako dosa, ciddimi. Ciddimi, iyako makkibuai dosa, ciddi na Puang. Tapi iya topa tacata, iko de natoba. Iyako toba, itarubai mancaji deceng. Toba. Iya nakapa napake pajaba na korupsi. Ya korupsi itu. Iya. Begitu. Ya itu yang diminta. Kemudian ada pinilau Nabitta. Rasulullah itu membalik untuk doa ketika ada orang bersedekah, maka aku mohon kepadamu yang berdoa yang menerima. Dulu Nabi Isa, Nabi Musa umatnya, iya ko massidakkai, alena millau doang. Tapi untuk umatna Nabitta nabalik, iya millau doang tau mattarima, aja ne tau mabberewe. Aga targetna Nabitta, iya tau mabberewe kemungkinannya bisa ria, wedding puji riale. Sehingga pahalanya bisa sia-sia. Tapi iya tau mattarimae passidakka, de na mungkin na ria. Engka tau tarima passidakka ria, tidak mungkin. Makanya disuruh berdoa. Ketika yang tidak ria berdoa, yang ria pun bisa mustajabah ketika dia mengaminkan. Coba Nabitta. Apa makkeda iya tu ya massumbangnge. Millau doang, iya ko riai tertahangi. Tapi iya ko iya mattarimai kan de na mungkin ria. Iya ko alena millau doang dengan ikhlas, bisa diterima doanya, bisa diterima sedekahnya gara-gara doanya orang-orang ikhlas. Makanya ko engka gaga nalengi te, atterima aja takkeda terima kasih. Tillau doangengngi. Aga yaseng terima kasih, utarimai pabbereta, tania paddoangeng iya tu. Kan bahasa Indonesia, terima kasih. Terima berarti saya terima kasih pabbereta. Jadi saya terima pemberian, cocok ni wala memang sah. Doakan. Kapo tu tau micawa bami kelengke. Iya. Jadi doakan. Ini meni bawang, okko giro pada saat diberikan kita mau doakan atau dalam sholat kita doakan. Iya. Kemudian aga pinillau Nabitta. Permintaannya Rasulullah supaya bisa memberi syafaat. Makanya, kenri jalur syafaatna Nabitta. Okkui sempajang tahajud e. Iya tu sempajang tahajud e, Pak, wajib okko Nabitta. Wajib dilakukan Rasulullah. Karena dia minta supaya bisa memberi syafaat. Karena berkat sholat tahajud yang wajib bagi Rasulullah itulah, sehingga di situ Allah memberi keistimewaan kepada Nabi. Bisa memberi syafaat. Jadi, iya tu di umma'na sunnah mi, tania wajib. Tania wajib. Sunnah mi massempajang tahajud. Tapi kalau mau diangkat derajatnya, sholat tahajud. Tapi untuk Nabitta wajib, nasaba itu jalur syafaatnya dia. Iya. Kemudian, makkedaka onna ibage ibadah. Itu kira. Iya ko yolona loro. Assempajang sunat. Biasa itu saka kan empat rakaat sebelum duhur, empat rakaat sesudah duhur. Iya ko patanraka yolona loro, patanrakangi monrinna loro, sempajang sunna ijama, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka. Faqad haramul jasadi ilan nira. Tapi carana ijama, ada hadis lain. Lengngi carana. Eppamo rakaatna, tapi igabungi. Aja tapisai. Iya ko pura balloro tauwe, assempajang sunna ki patanraka langsung, aja ga tahiyana. Tahiyat awal tidak ada, langsung empat. Baru salam. Makkeda Nabitta, siapa yang sholat seperti ini, maka itu sholatnya langsung dilapor, tidak menunggu. Sempajanna molo ro, sempajang sunna yolo rawatib mo, yolona loro, cuma caranya mengerjakan langsung empat, bukan dua-dua. Iya ko hadisnya secara umum, patanrakai yolona patanrakangi monrinna, itu diharamkan disentuh api neraka. Tapi iya ko meloki yaleng keistimewaan khusus, carana ijama yolona loroe langsung eppa, supaya iyaro sempajatta langsung ilaporo. Itu tidak menunggu Senin Kamis. Itu kuncinya. Iya kui monrinna loroe ka dua. Dena langsung eppa, dua-dua mi. Dua rakaat satu salam. Tapi iya ku yulle male malampe makanja. 80-na ayat nappa ki roko. Iya, 80 ayat minimal. Kalau bisa 100 ayat baru rukuk, itu bagus. 100 ayat, 80-na bisa. Iya. Roko ki baca subhana rabbiyal azim, pegai-gaiwi 21. Ka 21 atau 30. Nappa ki tokko. Sujud ki matu subhana rabbiyal a'la, pegai-gai toi. Bisa 21, bisa 30, bisa 40. Setiap sujud, metta jaji metta malampe ayatna, metta rokokna, metta sujudna. Makkeda Nabitta, ada di kitabnya Imam Ghazali itu. Itu hadis. Siapa yang sholat seperti itu sesudah sholat duhur, maka 70.000 malaikat menjadi makmum di belakangnya. 70.000 malaikat mancaji makmum okkui monrinna. Dan inilah malaikat yang siang malam memohon ampun di hadapan Allah supaya orang itu diampuni dosa-dosanya dan dirahmati oleh Allah. Nah, iya. Tapi maraji-raji ka malampe-lampe to. Apa madde mana pengurus masigi. Jadi ditemani monro. Makanya Nabi itu tegur sahabatnya supaya sholatnya di rumah, sholat sunat. Eko sempajang sunna ki monrinna loroe tabawani lao bolata. Iya idi okkoe kantoroe majjama, tatini lao kantoroe. Akibuaki onrong massempajang okkoro, seddena misalnya konrong ta majjama, bisa bawa ke kantor. La taj'al buyutakum maqabira, naseng Nabitta, aja upancajiki buru longi bolamu. Onroi massempajang. Nawiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wassalam. Iya. Jadi, okko ki bolata. Nabi itu tegur sahabatnya yang semua sholat sunatnya di masjid, ditegur. Bawa sebagian ke rumahmu. Iya. Jadi, ero sure tilo bolana, aja nako mana masigi. Pada mi itu sempajangnya, aja nabbere jamaah mana. Sempajang tahajud mabbere jamaah toni, sempajang duha mabbere jamaah toni, sempajang toba mabbere jamaah toni, aja nabbere jamaah mana. Mesti ada sholat kita tidak diatur. Nikmati rukuknya, nikmati sujudnya. Apa iya ko maccoki okko imangnge, maderri de pada lettu tokkonni imangnge. Iya, aja na kesempajang parenta-rentaki. Ah, itu makanya ada sholat sunnah, kecuali sholat fardu memang. Lebih baiknya, harusnya sebenarnya memang. Nabi itu bahkan pernah minta disedekahi berjamaah. Iya. Jadi makkiro, sempajang sunnah e. Pada mi sempajang sunnah duha e, iya duha e, ko talai pammula wettu. Pas tama, jam 6 lewat 7 menit, sekarang waktu syuruk. Tambah 25 menit atau 30 menit, berarti kurang 15 menit, jam 10, jam 7 lah. Ya, atau setengahna 7 liwat. Assempajang sunna duhani dua rakang. Pammula wettu. Pas tama duha e, tapajami dua rakang. Dua na, aja leppa. Dua saja. Panguppuna ayat kursi ke-10 rakaat pertama, qul huwallahu ke-10 rakaat kedua. Makkeda Nabitta, ini hadis dari Anas bin Malik, itu hadis marfu. Hadis marfu itu langsung disandarkan ke Nabi, bukan ke sahabat. Rasulullah menjanjikan, siapa yang sholat demikian, maka pasti itu tau yang masih okko Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Tapi carana dikerjakan dua rakaat di awal. Tette-tette aruapi matu, nappa tatambai. Tajama sidua rakang atau enneng rakana atau meki bawa lokko ucappana jam-jam 10, baru kerjakan enam rakaat, itu menjadi sholat sunnah awwabin. Ya, sempajang ya, pada-pada duha. Makanya wedding itu pada-pada massempajang sunnah duha, tapi dena pada appalangi lolongengnge karena tata cara pelaksanaan yang berbeda. Iya. Jadi itu nakkeda to panrita, pada-pada mabbaca, pada-pada massempajang, tapi de' napada lolongengnge. Karena memang ada. Ya, biasa makkeda jama bawang. Agi-agi, pokoknya madduha, duhaki. Tapi ternyata ketika membaca hadis, ternyata ada beberapa hadis yang memang dikhususkan. Iya. Jadi, ya, idi tullewe, ko tulle ya. Kan ada sholat sunat syuruk toh. Tapi ndak bisa dibawa ke rumah itu, harus di masjid. Sempajang sunat Isyraq itu harus di masjid. Mega tau makkeda sholat sunat syuruk itu, Ustaz, kan anu, sempajang sunat duha di awal waktu, itu bukan. Bukan sholat sunat duha di awal waktu. Karena sholat sunat duha awal waktu beda panguppuna siba syuruk kan. Iya ko duha di awal waktu ayat kursi siba Al-Ikhlas. Iya ko syuruk Wadduha sibawa Alam Nasrah. Kan? Sisala. Yang kedua, gunana beda to. Iya sempajang sunat duha e dua rakaat ri pammula wettu e, namaseki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunat syuruk e pada ko loki umrah sibawa Nabitta ketellu. De' napada. Paddoangenna duha e, Allahumma duha, duha wa bahaba. Iya ko paddoangenna sempajang sunat syuruk e cahaya. Sisala. Kemudian iya ko sempajang sunat duha, weddingngi jama ko bola, iya ko syuruk tidak bisa. Itennia memang to. Iya nengka ustaz makkeda iya, makkeda ka iya tania. Na de' metto napada. Kan begitu. Iya mi ko makkedaki pada-pada sempajang ijama di waktu pagi cocok ni. De' na salah. Tapi kalau melihat fadilah, kemudian melihat hadis-hadis, memang tidak sama. Iya. Jadi, pada miro maderri tia upa-upa. Di sini banyak pondok-pondok pesantren tahfiz berkat usahanya Bapak Doktor Haji Amran Mahmud. Saya sampaikan begini. Iya ko meloki yaleng keistimewaan. Ini meloni sijang jolo-jolo. Iya ko meloki yaleng keistimewaan. De' nibawaki loko siratal mustaqim. De' to nibawaki loko mizan, timbangengnge. Okko mopi mahsyar nijempuki. Dari kebangkitan dibawa ke mahsyar. Okko padang mahsyar ijempu'ni, nappa ibawaki lokko onrong makanja. Meloki ga lokko ro, de' na niparessai. De' na tasilada matajeng. Nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Itu hadis. Saya dapatkan kemarin, tanya langsung ke gurutta untuk mengkonfirmasi hadisnya. Dia mengatakan hadis ini hadis sahih. Ah, makanya upasengi, meloki ga, de' na niparessaki, de' tametta matajeng. Engkai te loko padang mahsyar ipasipulung, nappaki mallala loko padang mahsyar, laijempu'ni idi okko malaika, nibawaki loko onrong makanja. Itu ada orang seperti itu. Bagaimana caranya? Itu orang yang sedekah. Pekko carana massidekah? Di dalam hadis itu disebutkan, dia tidak tahu siapa yang disedekahi. Dan dia juga yang disedekahi itu tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tullega? Iyaro tau tasidakkaie de' nissengngi makkeda idi sidakkaiwi. Iyaro tau tasidakkaie de' to nissengngi makkeda, de' to tissengngi makkeda iya sidakkaiwi. Makkeda marejjing, de', ada caranya. Laoki okko pesantrengnge, accenneki, panti asuhan, pesantren, pondok-pondok tahfiz, accenneki sappa, tatanaiwi gurunna. Aja nanana tatanai gurunna. Engkaga anana okkoe de' namampu, pakkere miskin atau anak yatim, yako makkedai engka, tapodanni. Aja mupodangnga asenna, aja tona mupitangnga taunna. Tapi aja to mupodangngi iyaro nanae makkeda iya bantui, iya pawajarengngi pakkamajana makkapala gangka selesai. De' tissengngi makkeda niga tabantu, de' to nissengngi makkeda niga bantuka. Iyana tau naseng Nabitta okko mopi padang mahsyar nijempu. Bukan ji orang kaya, Bu. Yang penting orang mau. Iya. Yopo cesa caleg e tu napasipulung tauwe nappa nasumbang. Iparessa iya tu, de' nijempu. Paressa. Iya. Tapi alhamdulillah, kan dia semua melakukan kebaikan. Engkana, tapi iparessa. Iya ko ceaki iparessa, iyaro na tapake. Dan itu hadis. Jaji tau isumbangnge de' nissengngi makkeda niga sumbangngi, tau massumbangnge pun de' nissengngi, tau isumbangnge pun tidak tahu siapa yang bersedekah ke dia. Jaji namo siruntuki okko pallawangengnge, de to nirisseng makkeda iya biasa bantu iye. Namo berhasil de to nirisseng, apa de metto nengka nirita taunna. Namo asenna de to nirisseng. Tapi kita yang bantu. Iyanatu tau matu isappa okko sahabatna ko Padang Mahsyar. Makkeda kegi la yanu, engkau la okko masibaki malala sipaturu pusa, mana tappa teddeng. Makkeda malaikat, "Jangan kau cari. Allah yang menyuruh kami menjemputnya. Dia sudah berada di tempat yang sangat mulia." Nah, jadi yako ciaki paressa metta iyaro tapake. Iya. Itu kuncinya, Pak. Dan itu hadis. Iya. Ko de tullei iyaro, ko de tullei, mega mopa yawana. Yako massumbangi talengngi goncing onro dita tauwe kadang te. Oni mala. Ya toro. Tanja mato iyaro. Iya. Misalnya engka tau melo sumbangan tappa yalengngi goncing onro dita atau pin ATM, engka. Ni mala. Gitu. Tapi marejjing. Namu stase mi tau to. Pak tuli makanaki ya berapa campuri. Itu. Tapi itu agak dibawa nih. Ya nak paling matanre. Iya. Jadi sedekahnya rahasia dan juga yang menerima dirahasiakan. Itu luar biasa itu, Pak. Itu amalan yang langka orang kerjakan. Iya. Pak, mega sumbangan makkokkoe pita mana to? Iya, tapi carilah yang jalur khusus. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, saya tambah sedikit. Iyaro Nabitta, pammasena, aga senna, syafaatna, lokko umma'na, mappammulai okko laleng kuburu, bahkan orang sakarat itu Nabi bisa datang. Jaji nappai sakaratul maut, Nabi sudah bisa datang. Di alam kubur itu Nabi bisa datang. Nanti di mizan, makanya engka tu tau makkeda Nabitta, iya makkatenniwi limanna, tama suruga. Kega iyaro? Yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tujuh kali. Itu Nabitta makkeda, iya makkatenniwi limanna. Saya akan menariknya masuk ke dalam surga. Iya to tu paddoangeng ibaca narekko meloki yaleng atennangeng ati. Ketenangan kalbu. Kemudian masussa pappeneddingnge tabaca itu. Pak, makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Laiwarrungengngi hawa pole suruga, masuk ke kalbunya, sehingga dia merasa tentram. Iya. Engka tu tau maderri tuli masussa pappeneddinna, karena de to jaga genrekku. De to jaga tau yo sisala, maji tuli mede tenna pappeneddikku. Ah, itu suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ya ko de nulle, de napala iyaro inna a'taina na tabaca. Iya, inna a'taina. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Iya banna ro tabaca. Iya mi ko meloki yaleng kemuliaan-kemuliaan bersama anak-anak kita, ndak usah khawatir, maga anakku engka moga jamanna ro matu, maga sikolana anakku, ndak usah pikirkan. Satu amalan jangan tinggalkan, Bu. Jangan kurang 100 Al-Insyirah kita baca sehari semalam. Iya ko de to na kurang akka 100 tabaca surah Al-Insyirah, ndak usah khawatir dengan anak-anak kita. Itu Allah yang menjamin. Ndak usah khawatir. Iya. Tapi semua Al-Insyirah to? Alam Nasrah. Iya. Iya, saya dijazahkan oleh ulama itu untuk mengamalkan itu, luar biasa itu, Pak. Luar biasa. Seorang pemimpin juga harus mengamalkan itu. Iya, surah Al-Insyirah. Surah ini adalah hadiah yang diberikan kepada Rasulullah. Siapa yang mengamalkan surah ini tidak akan dijatuhkan. Bagaimanapun caranya orang ingin menjatuhkan seseorang, Allah akan selalu mengangkat derajatnya. Iya. Ya, jangan khawatir, aga ji ro najama anakku, massikola anakku, kamu ga jamanna matu. Ndak usah khawatir. Selesaikan saja surah Al-Insyirah ini. 100 dalam sehari, jangan kurang. Insya Allah dibimbing langsung itu. Jama-jamangnge sappa i wijatta. Aja tamsel. Dan itu tidak akan menjadi sampah masyarakat. Amalkan saja itu. Iya. Tulle moto. Yang penting dia takda Al-Insyirah, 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 Al-Insyirah. Namo asisa buku makiro. Itu. Jadi baca. Cuma ada ulama yang meminta kalau ditutup itu diulang tiga kali. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak. Itu diulang tiga kali. Baru penutupnya, wa ila rabbika farghab. Fa iza faraghta fansab wa ila rabbika. Ya, akhirnya ya. Iya, betul. Itu ditutup tiga kali. Jadi, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Jadi itu diulang tiga kali. Iya. Saya pernah ajarkan itu tahun lalu yang memegang perut. Iya. Jadi lima atau ta ipake diletakkan di perut sebelah kiri. Kemudian baca Al-Insyirah tiga kali, surah Al-Ikhlas tiga kali. Baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbi yassir wa la tuassir. Aga gunana? Iya, ko engka sussa yoloi, salasai memang iyatu natolettu. Iya. Jadi tidak ada yang kesusahan. Apa yang diurus itu dimudahkan. Iya. Jadi itu yang dipakai. Engka anu anakta najama, insya Allah. Ada pekerjaan kita itu insya Allah dimudahkan. Semua itu, Bu, utang-utang itu dimudahkan. Itu dirutinkan saja. Itu dari Syekh Said Al-Maliki itu mengajarkan itu. Itu bukan dalam hadis, tapi itu disebutkan oleh para ahli-ahli hikmah untuk diamalkan. Makanya saya wasiatkan anak-anak kita ajarkan itu. Iya. Kan mega motu amalan, Bu, tergantung kita. Cuma yang paling kuat itu, kalau surah-surah pendek, yang paling kuat itu dua itu. Termasuk Al-Insyirah, yang kedua surah Al-Kautsar. Kalau ayat-ayat tertentu, dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Kai baca ro, atau memang tinro to, baca Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Bahkan ada yang ambil dari Amanar Rasul itu. Itu dipakai itu supaya tidak diganggu jin. Ko de' tapalai, bisa pakai ayat kursi. Ko de' tapalai ayat kursi, bisa pakai basmalah setiap ujung jari. Ko de' tapalai, de' tulle, bismillah, bismillah, bismillah. De' tulle, ambil yang simpelnya. Nasaba namo tu mabbismillah ki, maderri to naganggu ki. Karena dia tidak masuk, dia mengganggu di sekitar kita. Ada itu yang supaya tidak disentuh. Saya dapat itu di ilmu hikmah, dipakai namanya Umar. Masukkan jari telunjuk di langit-langit, tulis namanya Umar bin Khattab pakai bahasa Arab. Itu tidak akan diganggu jin hingga pagi. Ya ko engka anak maderri kerra tengah benni, tapatamai limata ko pajjello, tatoki okko watakkalena. Dari pusatnya itu bisa juga dari kepalanya. Tulis Umar bin Khattab. Itu tidak diganggu jin sampai pagi. Itu saking ditakutinya jin itu. Saya sering melakukan itu ketika sudah baca, kemudian masih ada gangguan. Saya kadang tulis itu. Tapi tania spidol lah, ini yang dipakai. Ya, ko spidol macore maneng itu lilin. Iya, itu caranya supaya tidak diganggu jin yang berkeliaran itu. Jangan tinggalkan salawat kepada baginda Rasulullah. Minimal 100 kita baca sallallahu ala Muhammad setiap selesai sholat fardu. Itu yang disebut dengan salawat Jibril atau salawat Nuru Muhammad. Minimal 100. Makanya kalau sudah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34, bisa kasih istighfar 40, la ilaha illallah 40, baru salawat Jibril, pakai Allahumma shalli sallallahu ala Muhammad 100 kali, baru kita berdoa. Itu. Rutinkan itu. Insya Allah mata batin kita itu diperkuat. Ko engka masalah, nappai maccanri lakkaita tisseng memang ni kedo salah sih. Anak-anak kita itu tidak akan membohongi. Kenapa? Karena bisa ditahu. Itu nurnya salawat Nur Muhammad itu luar biasa. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma maghfiratuka awsi'u min dzunubana. ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مثبت القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.